Buenas noches, hermanos. Por la gracia de Dios estamos aquí nuevamente para poder escuchar la palabra. Y realmente, ¿no? También tenemos un evento en el Alto y también muchos hermanos están participando, ¿no? Realmente la palabra se extiende hacia alrededor del mundo entero y usándonos a nosotros como instrumento para poder así avanzar. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número himno número 94. Himno 94, El Cordero de Dios. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. En Jesucristo hemos hallado la salvación, ¿no? La paz. Por la sangre del Cordero de Dios hemos sido justos, santos y perfectos. En esa voluntad hemos sido también presentados ante el Padre, ¿no? Como salvados. Él nos ha salvado de toda maldición y toda amargura. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 169. Himno 169, Yo escuché. Yo escuché que Noé hizo el arca en la montaña. Yo escuché que David cogió 5 piedras. Yo escuché que Daniel oró valientemente. Yo escuché que Moisés fue ante Faraón. Pero lo más hermoso es que el único Hijo de Dios, Jesús, está en mi corazón. Yo escuché que Josué tumbó los muros de Jericó. Yo escuché que Job padeció aflicción. Yo escuché que Jonás huyó de la guía de Dios. Yo escuché que Sansón con su fuerza venció. Pero lo más hermoso es que el único Hijo de Dios, Jesús, está en mi corazón. Solo por Jesucristo hemos llegado a este lugar, ¿no? Porque Él nos lo ha permitido. Así también cada uno de los siervos, los cuales están escritos sus nombres, ¿no?, en la Biblia. Realmente solo por Jesucristo, por su amor eterno, el cual tiene hacia nosotros, podemos hallar la gloria de Dios. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 91. Himno 91, es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Sí, Él es todo en nuestra vida para poder avanzar, para poder seguir adelante, reconociendo en todo momento que por Él seguimos adelante y podemos avanzar, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 88. Himno 88, el amor de Jesús es muy admirable. Nunca habrá una historia tan bella, historia del amor de Jesús, el que descendió y dejó su gloria por salvar al mundo pecador. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Dentro del inmenso universo, de entre tanta gente me escogió, me salvó y me protege siempre, vivo recibiendo su amor. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Nadie entiende ese gran amor de enviar al mundo a Jesús. Redención me dio en el Calvario, vivo por el amor de Jesús. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Con ese amor que Dios nos ha dado, ¿no? Mediante su Hijo Jesucristo, para que venga a morir por nosotros en la cruz, dando su vida misma y derramando hasta la última gota, haciéndonos salvos, haciéndonos justos, santos y perfectos. Solamente por ese amor es que estamos hoy en día aquí, para poder predicar el Evangelio. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 87. Himno 87, Oh, cuánto lo amo. El Señor Jesús me amó, por amor de su nombre, alabo el nombre de Dios con una bella canción. Oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, cuánto le amo, pues el primero me amó. No sé cómo poder expresar cuánto me ama Cristo, mi corazón lleno está del amor del Señor. Oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, pues el primero me amó. Jesús murió en mi lugar y ahora libre soy yo, con su sangre preciosa, él mis pecados limpió. Oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, cuánto le amo, pues el primero me amó. Buenas noches, hermanos. Sí, esta noche, ¿no? Dios nos permite como reunirnos, ¿no? Así, y también Veo que Dios cada momento, ¿no?, nos da su gracia y también, ¿no?, para poder adorar y glorificar su nombre. Yo creo que en este tiempo, ¿no?, Dios, pienso, o sea, estuve pensando toda la semana, ¿no?, o sea, en esta semana, cómo Dios tanto, o sea, me salvó y hasta ahora me guía así, ¿no? Si antes vamos a orar para comenzar el culto. Sí, vamos a orar, hermanos. Señor, te agradecemos en esta noche. Cada momento usted nos guía por medio de su iglesia, Señor. Señor, bendice a cada hermano, hermana. También que usted bendiga al pastor Andrés, quien va a dirigir la iglesia Generación de Fuego, Señor. También muchos pastores de Bolivia, Señor, y a los evangelistas y seminaristas, Señor. Que usted continuamente pueda darle su gracia, Señor. Nosotros también, cada día, Señor, como un niño recién nacido, podamos recibir la palabra de usted. Que la palabra de usted nos pueda guiar en cada momento, Señor. Te agradecemos, Señor, porque creemos de que tú nos has salvado y también nos utilizarás como su instrumento en todo el mundo, Señor. Muchas gracias, Señor, porque usted ha levantado la iglesia en Bolivia y también usted salvará muchas almas, Señor, en Bolivia, Señor. Al año que viene, Señor, también tenemos campamento mundial en Sucre. Señor, por favor, que usted dirija, Señor, todo ese campamento y también muchos jóvenes y muchos puedan participar, Señor, así para poder escuchar la palabra de usted, así también cada uno de ellos, Señor, puedan obtener la vida eterna, Señor. Muchas gracias, Dios, por habernos reunido esta noche, Señor. Y también creemos de que tu palabra estará trabajando en nuestros corazones, Señor. Así dejamos todo en tu mano. Oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí. Esta noche, ¿no? Si entre ustedes, los que quieren testificar, pueden pasar libremente, ¿no? ¿Quién desea testificar? ¿Quién se anima? Antes de recibir la salvación, después de recibir la salvación, puedo ver de que Dios ha cambiado mi corazón. Claramente, así se puede ver, ¿no? O sea, exactamente, ¿no? Por eso hoy por hoy también Dios está dirigiendo nuestro corazón, nuestra vida, ¿no? Sí. Si quien se anima, sí, libremente puede pasar, ¿no? No hay nadie. Se puede testificarnos cómo Dios ha trabajado durante la semana, durante el tiempo que estaba pasando, ¿no? Así pasa, gracias. Sí, buenas noches, hermanos. El domingo anterior, ¿no? El domingo anterior a este domingo, pastor estaba compartiendo sobre la vida de Pedro y pues escuchando la parte donde decía: quítate delante de mí, Satanás, me eres tropiezo. Me hacía pensar que cuando llegó pastor, ¿no? Pastor Andrés, Y también escuchando como los proyectos que tenía, muchos proyectos, así como la escuela, la universidad. Tiene muchos proyectos, ¿no, pastor, pastora? Para La Paz, para Bolivia, ¿no? Tiene muchos proyectos. Y pues escuchando, realmente quería acompañar. ¿Por qué? Porque tengo hijos, ¿no? Mis hijos están creciendo, de niños han pasado a adolescentes, adolescentes ahora son jóvenes, está en la universidad, está en, a un adolescente, ¿no? Entonces, claro que sí, ¿no? Me gustaría que todo se desarrolle, la verdad, que se haga, ¿no? La universidad, que se haga el colegio, que se haga todos esos proyectos, porque cambiarían, ¿no?, la mentalidad de los jóvenes, porque la verdad, escuchando en muchos lugares como los colegios, en muchos lugares, en reunión de padres generalmente hay, ¿no? Entonces, escuchando, realmente es muy lamentable, ¿no? Muy triste, muy, muy lamentable. Lamentablemente es muy triste escuchar, porque tienen, no, no, la verdad, no, escuchando, no tienen esperanza, no hay, como no hay razón para vivir así. Entonces, pues como entrando esta enseñanza, ¿no? Entrando, ay, cómo ellos serían felices, yo me imagino, pienso, ¿no? Serían felices, también tendrían esperanza, ay, sería muy bueno, ¿no? Entonces, salía, ¿no? Cada momento, vamos a hacer tal cosa o vamos a hacer tal cosa. Entonces, sí, es para como se desarrolle todo esto, ¿no? Entonces, claro que sí, me gustaría. Entonces, quería avanzar, avanzando, avanzando, pero pasando el tiempo, ¿no? Sí, pastor ya está aquí, no sé, 5 años, 5 años, está más o menos, ¿no? Entonces, avanzando, como por un momento, ¿no? Me veía que estaba andando, ¿no? Subiendo, bajando, yendo, viniendo, como así. En algún momento me vi así. También escuchaba, ¿no? Muchos rumores, escuchaba, como se molestaban, se enojaban o algo también. Ay, cuando queriendo avanzar y pues siempre como no, no, negativo, no, no, no así. Entonces, ay, tan difícil. Entonces llegaba un momento que ya yo me cansé, la verdad, me cansé, ¿no? Entonces pensaba que la iglesia es de Dios, la iglesia es de Dios, no es de una persona. Y pues el que está llevando todo esto es Dios, ¿no? Sabe por cómo, dónde, cómo manejarlo. Dios sabe, ¿no? Entonces, simplemente soy una partícula más dentro de un todo, ¿no? Nada más. Y pues en ese momento realmente no quería dejar todo, quería dejar todo. También quería apartarme, quería, hablando con pastor, le dije, yo creo que voy a hacer un viaje, creo que voy a hacer un viaje y un viaje largo, así. Entonces, pero pastor me decía, no, vamos a hablar, vamos a hablar, vamos a hablar. Y así se fue pasando de una a otra, de una a otra, y pasando los días, y ya siempre hay actividad en la iglesia, ¿no? Siempre hay una cosa, otra cosa, entonces ya como caminando nada más, ¿no? Juntamente con la iglesia, avanzando. Y en ese momento realmente podía ver mi corazón. Ah, esto soy yo. No soy como la persona que es fiel o la persona que ama el evangelio, ¿no? No, totalmente muy contrario, ¿no? Totalmente, como decía esa palabra, quítate delante de mí, Satanás, me eres tropiezo. Sí, realmente así, ¿no? Y Satanás, Satanás nada más, ¿no? O sea, ¿por qué? Porque la iglesia es de Dios, el trabajo es de Dios, Dios lo va a hacer, ¿no? Dios lo hace, Dios trabaja, Dios hace solo, ¿no? Y no necesita, ¿no?, de algún humano, alguna persona, ¿no? Sino simplemente En ese momento, viendo mi corazón, ¿no? Yo realmente no soy alguien que ama el Evangelio, no soy alguien, ¿no? Sino que por la gracia nada más puedo estar en la iglesia, escuchando, recibiendo, o avanzando, o caminando, ¿no? Porque sí, la verdad, sí, tal vez en ese momento, tal vez alguien me decía, sí, mejor ándate, sí, mejor me voy, como así creo que ya también habría pensado de esa manera, ¿no? Pero en la iglesia hay mucha misericordia, hay mucha paciencia, mucho amor también, ¿no? Entonces podía por eso juntamente continuar, ¿no? Continuar caminando juntamente con la iglesia. Y pues, ¿para qué Dios me permitió todo eso? Mostrarme mi corazón, ¿no? ¿Quién soy yo? Realmente nada, ¿no? No somos nada, aunque ya tantas veces escuchamos, no somos nada, no somos nada, pero no hay en el corazón así, ¿no? Entonces, yo podía agradecer, ¿no? Y también desde ese momento como ya más escuchando, ¿no? La palabra, más escuchando la voluntad de Dios. Y después de eso, después de quítate delante de mí, Satanás, ¿qué decía? ¿Qué Jesús le dijo a Pedro? Dice, el que quiera seguirme, niéguese a sí mismo y sígame, dice, ¿no? Entonces, realmente nada que ver yo, sino sígame nada más, dice, ¿no? Sígame, no importa, tú piensas así o no piensa, o haces o no hace, no importa, solo niéguese y sígame nada más, ¿no? Entonces, verdad, eso, ¿no? Somos realmente recibiendo la gracia nada más dentro de la iglesia. Así podía ver yo este tiempo. Así quería agradecer, gracias. Sí, muchas gracias. Sí, después, ¿no? Después de... ¿Alguien más quiere testificar? Ah, sí, seminarista. Sí, está bien. Gracias. Sí. Sí, buenas noches. Yo esta noche también quiero agradecer a Dios porque me permite estar en este camino, me permite también recibir de su gracia todos los días. Y la verdad es que cada vez que tengo dificultades, cada vez que hay situación en mi vida, me doy cuenta de que solo Dios puede solucionar. Solo Dios puede darme sabiduría para que yo pueda justamente vencer cualquier obstáculo, cualquier pensamiento que viene a mí. Hoy estoy muy agradecido con Dios porque ha pasado un año que me dio algo muy importante, que cambió mi vida de gran manera. 2 años que estoy con mi esposa y 1 año que cumple mi hija. Entonces yo me siento muy feliz y veo a través de ellas dos la gracia de Dios. Yo le pedí un milagro a Dios y ahora el milagro dice papá. Así que me encuentro muy feliz. Yo agradezco las oraciones también de los hermanos porque cada vez que oran o cuando hay semana de oración, día de oración, siempre piden por los seminaristas, que Dios ayude, que Dios dé sabiduría, y Dios escucha, y ustedes son justos, entonces Dios los escucha, porque siempre está con nosotros, siempre nos ayuda, siempre nos da la fuerza a través de su palabra, esa palabra que emite el siervo. A veces se nos es difícil escuchar la guía de la iglesia, porque siempre permanece nuestro pensamiento, nuestro sí mismo, y creemos que nosotros estamos yendo por un buen camino, creyendo aún en nosotros. Pero la palabra realmente también nos enseña que hay que despojar esos pensamientos, hay que botar ese sí mismo para que la obra de Dios pueda verse a simple vista y a través de nuestro testimonio poder también justamente contar a todos los que nos pueden escuchar que la obra de Dios en nuestra vida es muy grande. Yo quiero leer un versículo que este tiempo me ha ayudado mucho a seguir realmente este camino que de gran manera no lo elegí yo, sino que Dios eligió esto para mí. Ahora entiendo las cosas malas que tal vez me pasaban en el mundo. Pero aún así Dios nunca dejó de protegerme. Dios es más, me cuidaba, pero también me mostraba cómo es el mundo, cómo es vivir afuera y cómo gran diferencia es vivir en este evangelio, donde realmente me doy cuenta de que nuestra vida cambia de gran manera, ¿sí? Nosotros no podemos cambiar, el único que puede cambiar es Dios nuestra vida. El único que puede cambiar el rumbo de nuestra vida es Jesucristo en nuestro corazón. Un día yo dije, yo quiero ser bendecido, yo quiero que Dios me bendiga. Esa palabra muy fuerte estaba en mi corazón, en mi pensamiento. Pero un día en clase de seminario, pastor decía que la bendición es Jesucristo. Esa es la bendición. Y por medio de esa bendición podemos tener sabiduría para crecer económicamente, para crecer realmente de una u otra manera que nuestro corazón está anhelando. Ese deseo que hay en nuestro corazón, si está Jesucristo más respaldado todavía, se puede cumplir. Por eso yo me siento muy feliz realmente de estar cerca del siervo. Aunque a veces estamos cerca de él, pero nuestro corazón está muy lejos, porque no quiero escuchar, porque no quiero realmente que él dirija mi vida, porque yo creo que mi manera va a ser mejor y voy a dejar de sufrir. Pero es mentira, es un engaño. Este versículo que está en Isaías, Isaías 41, 10, todos los conocen, ¿verdad? Y eso mucho trabaja en nuestro corazón. Dice, no temas porque yo estoy contigo, no desmayes porque yo soy tu Dios, que te esfuerzo siempre te ayudaré, siempre te sustentaré con la diestra de mi justicia. Y el 13 dice, porque yo Jehová soy tu Dios, quien te sostiene de tu mano derecha y te dice, no temas, yo te ayudo. Hermanos, yo agradezco a Dios porque de lo que va el año que mi hija ha cumplido, y tengo una gran dicha en el corazón, que algo muy fundamental que decía el siervo y sigue diciendo, es que primero el evangelio. Primero el evangelio y Dios se va a encargar de tu familia, Dios se va a encargar de todo lo tuyo, porque Dios te va a ayudar, Dios te va a dar, pero primero el evangelio. Han pasado un año que he estado con mi hija aprendiendo muchas cosas, y entre ellos Dios ha cuidado, no se ha enfermado. Y un evangelista me decía, ¿y si se enferma? También, eso no es maldición, eso es bendición, porque también tienen que crear defensa. Todos pueden enfermarse y es normal. Y cada vez que uno escucha eso, uno tiene la certeza, queridos hermanos, que Dios está trabajando en nuestra vida. Yo este tiempo agradezco a Dios porque mi matrimonio sigue dentro de este camino que es el Evangelio. Mi hija está creciendo dentro del Evangelio. Y si en mi corazón hay agradecimiento, ese corazón también va a tener mi hija, de mucho agradecimiento. Pero si en mi corazón hay queja, hay murmuración, hay orgullo, hay soberbia, eso va a recibir mi hija de mí. Y de verdad que nosotros como padres nos creemos que podemos proteger a nuestros hijos. Pero en todo lo que va un año que vivo con mi hija, que la veo crecer, tengo la certeza que yo no puedo guiarla. Solamente Dios puede guiar, Dios puede cuidar. Entonces yo simplemente debo tener un corazón lleno de agradecimiento. Mi familia carnal que aún vive en Montero sigue realmente viendo lo que más importante es la cosa del mundo, pero tengo la certeza que Dios ya me dio su promesa, tú y tu casa serán salvos. No sé cuándo, pero la promesa de Dios llega y cuando se cumpla va a ser para siempre, no va a ser un rato. Por eso yo esta noche también con un corazón muy agradecido quiero reflejarle cómo está mi corazón, cómo este tiempo mi corazón realmente tiene dificultades, pero este evangelio lo hace ver como solución. Yo llevo la palabra también a las cárceles. Hoy estuve en Patacamaya y hablábamos de los pensamientos. Cuánto influye nuestro pensamiento en nuestra vida, cuánto perjudica nuestro pensamiento en nuestra vida, cuánto nos aleja nuestro pensamiento de Dios, del amor de Dios. Hermanos, dijo el pastor un día en la clase de seminario, ya no hay tiempo para nada, solamente hay tiempo para predicar el evangelio. Por medio de nuestro acto, por medio de nuestros oficios que hacemos a diario, también podemos predicar el evangelio, para que muchas almas puedan tener la certeza que no van a ir al infierno, sino se van a ir al cielo, así como nosotros, porque por medio de esta salvación tenemos la certeza que Dios también nos espera cuando un día partamos de este mundo. Así que estoy muy agradecido, queridos hermanos, y gracias por sus oraciones. Dios los escucha, por eso Dios nos mantiene de pie y todavía en este camino lleno de esperanza en nuestro corazón. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Ahora vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Ellos van a cantar el número 12, Gracias al Santo Calvario, y número 27, Soy feliz porque yo soy de Cristo. Sí, vamos a recibir con un fuerte aplauso a coro Nueva Alegría. Yo sé bien que Jesús murió para darnos la redención. Sigo la guía del Señor, confiando en el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias Santo Calvario. Después de recibir perdón, me guía su espíritu. Un nuevo gozo me cubrió, gracias Santo Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias Santo Calvario. Todo temor se ha ido ya, gozo la paz del Salvador. Al reino de mi Padre Dios, puedo ir por el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche. Un amigo sincero es, gracias Santo Calvario. Soy feliz porque soy de Cristo, soy feliz porque soy de Cristo, soy feliz porque soy de Cristo. Aleluya, alábenle. Gloria, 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 gloria. Aleluya, alábenle. Su sangre que fue derramada me limpió de todo pecado. Su sangre que fue derramada me hizo libre, gloria a él. Gloria, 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 gloria. Aleluya, alábenle. En Jesús vivo yo ahora, su sangre alabaré siempre. En Jesús vivo yo ahora y siempre le alabaré. Gloria, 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 gloria. Aleluya, alábenle. Sí, muchas gracias. Hace frío, ¿no? Creo que hace frío y yo creo que... Pero ya muy pronto ya va a pasar. Sí. Por eso ahora... Vamos a ver... vamos a ver un video La iglesia de Corea ha comprado una universidad, entonces está promocionando, ¿no? Eso vamos a ver. Después de esto, vamos a escuchar la palabra de Dios. Sí. 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 그대의 머릿결 같은 나무 아래로 덜컹이는 기차에 기대어 너에게 편지를 쓴다. 꿈에 보았던 길, 그 길에 서 있네. 설렘과 두려움으로 불안한 행복이지만 우리가 느끼며 바라볼 하늘과 사람들, 힘겨운 날들도 있지만 새로운 꿈들을 위해 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 햇살이 눈부신 곳 그곳으로 가네. 바람에 내 몸 맡기고 그곳으로 가네. 출렁이는 파도에 흔들려도 수평선을 바라보며 햇살이 웃고 있는 곳 그곳으로 가네. 따따라라라라라, 따따라라라라, 따따라라라라라, 따따라라라라. 나뭇잎이 손짓하는 곳 그곳으로 가네. 휘파람 불며 걷다가 너를 생각해. 너의 목소리가 그리워도 뒤돌아볼 수는 없지. 바람이 불어오는 곳 그곳으로 가네. 그곳으로 가네. Que nunca iba a volver, ¿no? Así pensaba, pero después volví. Y ahora viendo, ¿no?, como la universidad de la iglesia que ha comprado, ojalá, ¿no?, que Dios me dé su gracia para que mis chicos que vayan a estudiar, ¿no?, así pienso. Estudia bien, va a estar bien, pero si no, se queda aquí. Nada más, señores. Vamos a invitar al evangelista para que por medio de él vamos a escuchar la palabra de Dios. Sí, sí, evangelista, por favor. Sí, muchas gracias. Allin ch'isi kachun wawqimas panaykunas. Kunan ñawirisunchis uj kaj niqta Bibliapi. San Juan librota phisqa t'aqapi ñawirisun. San Juan librota phisqa t'aqapi. Kinsa chijllayninmantapacha ñawirisaj. Chay corredorespi ashkha unqusqa sirisqa kasharqanku, ciegos, suchus, wist'us ima. Paykunataj yaku kuyurinanta suyaj kanku. Unaymanta unay uj ángel uraykamuspa yakuta kuyurichisqanta, ajinapi pichus ñawpajta estanqueman yaykojqa ima unquyllamantapis sanoyakapunanta. Chaypitaj uj runa karqa 38 watataña unqusqa. Jinapi Jesusqa chay sirisqa runata rikuspa unayña chay unquyniyuq kasqanta yachaspataj taporqa, munankichu sanoyakuyta nispa. Unqusqataj kuticherqa, wiraqochi, mana piniypis tiyapuwanchu estanquepi yakuman kuyurejtin ichuykuwananpaj. Sapa kuti yakuman yaykuyta munasajtiy wajllapuni ñawpaykuwan nispa. Jesusta payman nerqa, sayarikuy, phulluykita uqhariytawan ripuy nispa. Chay rato pacha chay runaqa sanoyaporqa, puñunanta uqharispataj puriyta qallarerqa. Chaytaj samarikuna p'unchay karqa. Chayrayku judiosqa chay sanoyasqa runata nerqanku, kunan samarikuna p'unchay kasqanrayku mana atinkichu puñunaykita apaykachayta nispa. Paytajrí kuticherqa, pichus sanoyachiwan niwarqa, phulluykita uqharikuspa ripuy nispa. Chaypacha taporqanku, pitaj chay karqa phulluykita uqharikuspa ripuy nisojri? Chay sanoyasqa runataj mana yacharqachu mayqenchus kasqanta. Jesusqa ashkha runas chawpipi chinkarikaporqa. Chaymantataj qhepata Jesús chay runata templopi taripaspa nerqa, sanoyasqaña kanki, amaña astawan juchallikuychu, ama chaymanta aswan llakiy jamusunanpaj nispa. Chanta chay runaqa ripuspa judiosman willamorqa Jesusqa payta sanoyachej kasqanta. Bibliapi niwanchis mana ñawinchis qhawasqan, mana makinchis llanqhasqan, Dios wakichin ñuqanchispaj nin. Ñuqanchis mana yachanchischu imachus kaymanta ñawpajman kanqa chayta, k'acha imascha, llaki imascha, ma yachanchischu. Jinapis chantapis ninku astawan llakiykunas kananta. Ñuqanchisri justos kaspa manchay allin kashan chayqa. Ashkha runas desesperakunku chay pandemia unquy, chay COVID-19 kasajtin, mana yacharqankuchu imatachus ruwanankuta, chantapis karunchakurqanku, wisq'akurqanku, mana atirqankuchu t'ukuriyta chay kananta, kay kawsayman chayamunanta. Jinallamanta chayqa chayamurqa. Pitaq yachan hinataq kay llakiykunas ñawpaqman chayamullanqataqchu manachu chayta. Pero wawqinchis imaynata kayta atiparqanku? Pastor uksupar mana hayk'aq hinapayqa kay internet neqta, canales neqta hinata Dios kikin parlasarqa runasman, Diospa palabranta qospa. Samariapi llarqhay kasaqtin mana karqachu ima suyay nima. Pero maypitaq kay suyay karqa? Profeta Eliseo neqta, Diospa palabran neqta. Kikillantataq Dios qowanchis, Diospa siervon neqta, manchayta palabra chayasarqa sonqonchisman. Hinata atipayaterqanchis kay unquykunasta. Chiqapunchari wawqimasis? Manachu hina karqa? Nichu qankuna manchachikurqankichis chay COVID-19 manta? Pichus hospitalman yaykuq manaña hospitalmanchu lluqsiqchu, manaña qhawaytarqanchischu. Chayqa chaykamalla ninapaq hina karqa, ma yacharqanchischu imaynachus kasqantapis, familianpis imaynachus kasqanta, manchay phutiy karqa chayqa. Haqay tiempopi Dios saqiwanchis palabranta siervon neqta. Chayrayku sapa llakiykunapi Bibliapi yachachiwanchis palabrapi kayta. Ashkha tatas, mamas, ñuqanchispis llakiniyuq kanchis wawasninchismanta, Ususunchismanta, ima kanqa ususuymanta nispa. Jinapis tatasninchisqa paykunapis llakikuq kanku ñuqanchismanta, nichu? Tatasninchispis, tataypis niraj wañusaspa nej payqa qankuna ñawpaqman rinaykichispaq ñuqa ripunay tiyan nispa. Imarayku pay hinata parlaqri, imarayku tatay hina parlaq? Ah, payqa yacharqaña mana ñuqa wasniyta apaykachay atinichu, ashkhas kanku nispa, mana paykunata apaykachay atinichu. Ñuqa t'ukurini uj tiempopi tatayqa qhawakurqacha mana ati mana atispa, mana atiyta wawasninta imaynatachus wiñachinanta. Ñuqayku mana yacharqaykuchu imatachus tatay t'ukuriqpis, pero tatay tatayqa ñuqaykuta qhawarispa imata kanqa paykunamanta nispachá t'ukurirqa. Chayrayku tatay tatay tatasninchispis llakikunku ima kanqa wawaymanta nispa. Pero imayna kasankichis kunan? Imayna kasankichis? Allin kasanchis, eh? Kaypi sumaqmanta sumaqmantapuni kasan salvaciontapis ñuqanchis taripanchis. Tatanchis tatasninchis chayta yachan chayqa paykuna kusisqacha kankuman. Kikillantataq ñuqanchis llakikunchis wawasninchismanta, ususunchismanta, pero kaymanta ñawpaqman paykunapis allin kanqanku. Chayrayku ñuqanchisqa qhawananchis tiyan kay creencia kawsaypi. Amén. Chayllata, chayllaman ñawisnin churananchis tiyan, chantapis Diosman orananchis tiyan, Dios qonawanchispaq kusiyta kaymanta ñawpaqman. Paykunapis kay 20 wata qhepataña sino paykunapis ripunkuña, wawasninkupis kikillanta kanqa, ama llakikuychischu. Astawanpis llakikuychis imata yachachisani, imata saqesani wawaypas sonqonpi, chaymanta qankuna llakikunaykichis tiyan. Astawan chayman llakikunaykichis tiyan imachus kananmantaqa. Ñuqa uyarisarqani uj mensajeta uj wawamanta, payqa kunan maqt'aña. Payqa lluqsinñasin ñukanpis universidadmanta. Haqay tiempopi payqa uj wawa karqa Minsu, Corea del Surmanta. Minsu nisqa. Paypaj t'ukuyninqa 50%llaman chayaq. Chantapis estudiananpaj mana atinchu payqa, mana avanzay atinchu. Cuarto basicomanta, cuarto de primariamanta chaykama payqa chayta ñak'ay chaymanpis chayarqa. Tanqaspa tanqaspa chayachirqanku, mana payqa chayman lluqsiy atinñachu. Tatantaq uj p'unchay llakisqa kasarqa wawanmanta, uj kuti parqueman rirqanku, chaypitaq wawan wawantaq opa hina puriykachaq. Waj wawaj galletanta mikhuy munarqa, chay uj kaq wawaqa kusisqa chaypi correykachasarqa karqa galletan ima. Kay Minsuri galletata mikhuy munarqa, qayllaykurqa chay wawajman. Chay wawataq burlakuspa hinan galletata urqhuspa qhawachirqa, chantataq pampaman kacharparirqa. Chanta galletata sarurpayarqa. Minsutaq tukuy chayta qhawasarqa. Chantataq chay wawaqa hap'iy nispa qusarqa. Minsutaq chay galletata hap'iytawan hallp'awan mikhuykun. Tatantaq chayta karumanta qhawasarqa. Manchayta sonqon nanas chayta qhawaspa. Wawayqa discapacidadniyuq nispa, autista wawayqa nispa qhawasarqa, iskay kaq graduyuq kasqa kanpis. Tatan chayta qhawaspa waqaq imayna hina waway kanman nispa. Hinapis uj p'unchay Chayqa pastor Oxuparpajman pusasqa, pastor Oxupartaj compartisqa palabrata payman. Chaypitaj sapa kuti wawanta qhawaspa payqa autista nispa qhawaj. Ima kanqa pay pay ima kanqa paymanta kayman ñawpajman nispa payqa llakikuj wawamanta. Chay t'ukuywan payqa mana avanzay atinchu, mana avanzay atinchu cuarto gradomanta ma pasay atinchu, coeficiente intelectualpis mana allinchu karqa. Mana payqa pusay atirqañachu chay yachachina wasiman, chanta Diospaj siervopajman pusarqa, pastor Oxuparpajman pusarqa, pastor Oxuparta qhawaspa wawaykiqa allin kasan nispa nerqa. Chaypi chay tataqa cuenta qukurqa, imaynata ñuqa qhawasani, imaynatataq Diospaj siervon qhawan wawayta nispa. Diospaj siervonpaj kay waway allin nispa. Imaraykutaq chay tata llakikunri wawanta qhawaspa? Ah, payqa hinata hap'irqa, sunqunpi autista wawan karqa, iskay kaq gradomanta. Pay hinata churarqa wawan. Chayrayku payqa chayta ari nispa wawanta qhawarqa, wawan hina karqa kanpis, pero paypaq sunqunpi hina karqa. Chayrayku wawanta hina pay apaykachaj. Pero Diospa palabranta uyarisqaman pacha comunión kapusqa pastor Oxuparwan, pay chay t'ukuyninta choqarqa, chaymanta pacha, ah, ñuqa autista kani sunquy ukhupi nispa, ñuqa hinata qhawani wawayta, ñuqa autistapi tukuni, discapacitado hina ñuqa kani nispa payqa nerqa. Cuenta qukuspa chay t'ukuyta payqa choqarqa. Chay p'unchaymanta pacha kay tataqa uj normal niñuta hina payqa apaykacharqa. Payqa allin kasan nispa. Hinamanta kay wawapis kunanqa colegiomantapis lluqsiña, universidadman yaykun, kunan wakichikusan idiomas qallusta payqa estudiarisan. Uj p'unchay pay natacionta yachaqaspa chaypi participarqa, natacionpi ima atiparqa. Tukuy ima allin kasan kunanqa. Maymantataq chay cambio lluqsimun, atatan sunqunpi cambiarqa chay t'ukuyta. Chay sunqunmanta pacha payqa wawayqa autista nispa qhawan. Chayta chuqaspa ari nispa wawayqa sanu kasan nispa wawanqa sanu chaymanta pacha. Chay fe kasan wawqi masis, amén. Hinamanta kay wawaqa kunan maqt'aña, kunanqa payqa normal kashan. Ñuqanchis kikillantataq, ñuqanchis t'ukuyninchisqa, atiyninchisqa sunqunchis ukhupi tiyan, chay sunqunchis ukhupi apinchis. Supay t'ukuyniqta ama atinkichu. Uj iglesiapimanta parlanku, ma atinkichu. Qanqa mana chayta atinkichu ruwayta nispa, hinata supay ñuqanchista parlawanchis. Chay chayniqa hina kaspa hinan, pero ñuqanchis chayta atipananchis tiyan Diospaj palabranwan. Amén. Manachu amén ninkichis? Ñuqa yuyakuni Cochabambapi iglesiapi Diospi saqiwarqayku hallp'a rantinaykupaq. Qallariyninpi ñuqayku mask'arqayku hallp'ata, anticréticuta mask'arqayku waqniqpi, ñawpaqta mana ñawpaqta t'ukurirqayku lluqsiyta chayniqmanta anticréticupi kasarqayku. Chaymanta lluqsispa mask'arqayku ñuqaykupaq kananta. Hinapis dueñoqa dueñoqta mana qullqin karqachu chay anticréticuta kutichinawaykupaq. Chantapis chay anticréticoqa mamawan ruwasqa karqa. Mana chayqa mamanpis kurajña karqa, mana Boliviapichu tiyaj, mana chayqa Argentinapi. Encargado apoderado jina wawan karqa, pero wawan mana wawanqa mana responsablechu karqa qolqe kutichinawaykupaj, payqa mana raqaykurqachu. Sapa kuti wawawan tinkuspa wawantaq nin, ñuqa imaraykuqa kutichisunaychis tiyan, mana ñuqa imatapis qhelqanichu nispa. Nita karqachu imaynatapis payta imanata. Riychis reclamamuychis mamayta nispa paynej. Mana karqachu imaynata payta presionayta. Mana karqachu ni imaynamanta paywan parlarina. Maman abuelitan kutirimuta hayk'a kutimunqa nispa nej kayku. Kayqa chinkasqaña sinu nispa, chay qolqeta chinkachisun sinu nispa, o chaypichu tiyasun nispa. Nitaq atiykuchu ima ruwayta, hina kasarqayku. Pandemia chayamun, pandemiapitaq ni pi lluqsiy munanchu, ni pi kuyuriy munanchu wasinmanta, chantapis prohibisqa kasarqa lluqsina wasimanta. Chay tiempopitaq Dios saqirqa, chayrayku Diospaq ruwayninqa ñuqanchis ruwayninchiswan mana kikinchu kasan, runa machayta hap'iy atinchu. Pitaq t'ukurinman pandemiapi dueño wajyamunanta Don Rubén, munani kutichiyta kay qolqeta nispa, qankunataq lluqsiychis nispa. Chay pandemiapi ñuqayku ni lluqsiytapis munashaykutaqchu, astawanpis suyar munarqayku suyayta chay pandemia pasananta, pero hinapi chay qolqe kutichikuy chayamurqa. Pastor hap'ichis qolqeta, pero pastor mayman lluqsisaqku, nitaq pipis wasita anticréticopi ni alquilerpi maquyta munasankuchu nispa. Hinaman lluqsiyku kanpis, haqay tiempopi hermanospis contagiakurqanku chay unquywan, ñuqapis contagiakuni chaypi, chay lluqsispa unquykurqayku. Mana karqachu kallpa lluqsinaykupaq. Pero dueñotaq nin qolqeykichis hap'isani, kunanchus mana chay, mana chayqa, mana lluqsinkichis chayqa waqniqpi mask'asaq nispa nirqa. Haqay tiempopi ñuqayku riqsirqayku tiyunta, tiyun antiquiroticopi kasarqa, paytapis urqhullarqankutaq wasiykumanta lluqsiy nispa. Paymanpis qolqeta kutichillarqankutaq, tiyun ni yacharqachu mayman rinantapis. Chayrayku familiarninpaqpas sobrinonpaqmas rirqa. Don Ariel nisqa sutiyuq karqa. Hinata Dios kutichiwarqayku qolqetaqa. Uj condicionpi karqa mana pipis chayta suyarqachu. Hinata mask'aspa alquilerpi tariyku, alquilerpis mana atikuchu, sapa kuti alquilerpis ripun, qolqe sapa killa ripun, manaña chaytaqa recuperay atinchischu. Tukuy chay llakikunas chay sunqupi kasarqa, wawqi masi sunqunpi hinamanta wiñarirqa, hinamanta tantaspa hallp'a rikhurin. Ñawpaqta karqa wak hallp'as kanpis, chaytaqa chinkachiyku, k'acha karqa kanpis. Chaypi wawqispaq sunqusninpis wakinkunataq sonankuman wasiman qayllalla nispa payku, wakinkunataq karupi tiyaqkuna mana munankuchu chayniqpi, waqkunataq sonankupi mayaku kanchu pero qayllalla chaypi nispa paykuna. Tukuy imaymana sunqu chaypi lluqsirqa kanpis. Wakinkunataq precio qhawaspa mana chay hallp'aqa manchay karu nispa. Chanta averiguaspa paykuna tarirqanku hallp'ata kay allin kanman nispa paykunaqa. Tukuy imaymana qhawakurqa situaciones. Chanta uj p'unchay tariku uj lugarpi, chaypi culto al aire libre ima ruwarqayku, wawqi mas manchay kusisqa kasarqanku, kay ñuqanchispaq nirqanku paykunaqa. Chay ukhupi karqa habitaciones tiyanapaq, uj pisollamanta karqa kanpis, Y ñawpajmanta ch'usaj karqa. Y costadosninpitaj techasqa kasarqa. Chayqa habitacionesta oficinas ruwanapaj sumaj kasarqa. Y hatun patiopitaj uj tingladuta ruwaspa culto ruwanapaj. Sumaj karqa chayqa culto ruwarqayku, tukuy wawqi masi chayman riyku, perqasta mayllayku, jallp'asta urqhuspa q'ala picharqayku, chaypi culto al aire libre ruwarqayku. Kayta rantisun nispa. Documentosta quwayku, chayta ñuqayku revisasarqayku, chayta qhawarispa jinamanta waj waj rantaj chayamurqa contado pagarpayarqa. Ñuqayku wajyayku trato ruwa trato ruway munayku nispa. Mana qullqipis karqarachu munayku nispa niyta munarqani. Kunan qullqi tantasaku nispa ma qullqi karqachu kanpis. Chayta wajyaspa dueñotaq niwarqa don Rubén vendereyaniña nispa, vendekapunña wasiqa nispa niwarqa. Rantejqa hamunqaña qullqita quwanqa nispa. Pastor, man imata ruwasaqku kunan nispa nirqayku. Pastortaq niwarqayku riychis parlamuychis q'aya uj adelanto qusqayku nispa. Mana adelantatu mana adelantuta munarqachu contado munarqa wawqi masiswan wakinkunawan rirqayku manaña munarqachu imatapis pay qullqita munarqa. Ya hina kachun ari nispa nirqayku. Kimata watiqmanta wawqi masispis iglesiakunapis sayk'urqanku mask'aspa uktataq kaypi haqaypi hinamanta wakinkunas nirqanku mask'ayku tariyku mana ninku imapaqña mask'asaku nispa nirqanku hina kasarqanku. Mask'anallaykupuni tiyan nispa nirqayku kinsantinta mana nirqanku. Uj p'unchaytaq tariyku hatun kaqpi chawpi llaqtapi chaypi uj adelantotaña qusarqayku 5000 dolaresta mana mana ama quychisraqchu nispa niwarqayku. Wakinkuna emocionakuyku dueñoman nirqa kinsa ofertanchis kapuwayku nispa. Mana adelanto quwanki chayqa ñuqa uj kaqman qupusaq chayqa llulla karqa mana kinsa ofertanchis karqachu. Hinata creechiwarqayku. Kayqa k'acha nispa. Ch'usaq jallp'a k'uchunpitaq cuartos cosa kashan nispa qhawarqayku. Chayta consultaspa consultaspa pastorqa mana suyay nispa. Ñawpaqta documentosta qhawaranchis. Ñuqapis hayk'a kutitataq nirqani pastor documentosta qhawasun chayqa astawan pasan tiempo nispa. Askha kutita sunquypipis lluqsirqa avanzanapaq. Qankuna yachankichischu imachus kasqa chay jallp'a? Iskay runastaña estafasqa 10 000, 15 000, 5000 chay noticiapi lluqsin estafador nispa. Chayrayku cosapuni kashan suyay, consultay. Tiempo pierdekun kanpis, pero aswan allin kasan suyana. Hina noticia lluqsimun. Pero qosa manchay parlawarqayku allimanta warmintaq ma munarqachu vendeyta, ma munanichuqa vendeyta qosay vendey munan nispa. Warmi ma munanchu qosa munan hinata hina hina parlasqankupis chaymanta yachaqanchis creenapaq hina paykuna parlanku. Achiqatapuni qosan vendey munan manuy tiyan Oruropi paganay tiyan chayrayku vendesani nispa. Y wawantaq rantikuychis ni piman tatayqa rebajanchu qankunatataq rebajasasunkichis nispa. Iglesia kasqaykichisraykucha payqa rebajasasunkichis nispa nirqa. Hinata parlawarqayku creenapaq hina karqa. Chiqa chiqapuni kay runaqa vendeyta munawanchis nispa. Manachu ima problemasninpis tiyan mana ima problemas kanchu nispa nirqa. Ñuqa necesitani chayrayku vendey munani nispa. Ñuqa munani kay wasita, pero manuy tiyan nispa nerqa. Hinamanta chay runaqa estafasqa iskaytaña, ñuqayku kinsa kaq kaykuman karqa estafasqas. Hina chayqa karqa. Pero paykuna creenapaq hinapuni manchay parlarqanku, mana pipis hina estafasqa kanmanchu. Profesionales, expertos paykuna karqanku parlarinapaq. Hinamanta chantaqa hina pasan, hinata Dios wakichin. Qankuna riqsinkichischu iglesiata Cochabambapi? Kunan riqsinkichis campamento mas rispa, Retiro Nacional mas rispa. K'acha lugarstupi kunan kasan. Mana ancha hatunchu, pero qallarinapaq allin kasan. Chayrayku Dios yachachiwanchis, hina wakichin sunqunchista, kaypipis ñuqa qhawayatini kikillantataq. Quwasunña Diosqa, ñapis qusawanchisña Diosqa. Tukuy opcionesta q'ala t'aqarpayan. Kay kamalla nispa, kayllapiña tiyanachis nispa, chaypi rikhurin ujniqpi hallp'a chayta qhawarimuspa k'achitu lugar hina kashan. Kaypipis kikillanta kanqa Dios wakichisan tukuy munayninchista, sapa ujninchismanta tukuy munayninchista, tukuy may ruwaninchista Dios chayta qhichuspa chanta chay k'acha lugarpi nipi t'ukurinchis chayta chaypi quwasunchis. Amén. Amén, manachu amén. Dios quwasun tukuy mana puqurinan tiyan, mana uch'ismanta q'ayantinmanchu, sunqunchispipis chay fe puqurinan tiyan, ñuqanchis t'ukurinchis, ñuqa k'acha kasqanchista, feninchis kasqanta, mana hinachu kasan. Mana ñuqanchis creyachinchischu t'ukuy junt'asqa kanchis, parlay, rimariy, junt'a, gustawan ma gustawanchu nispa, hina ñuqanchis t'ukunchis, hina sunqunchispi saqra imas tiyan. Tukuy chay lluqsinan tiyan sunqunchismanta. Hallp'as ranintanchiskama, eventos ruwananchiskama, chayqa sunqunchista llamp'uyachinanpaq kasan. Orota imaynatataq, imaynata urqhunku oro puro kananpaq? Chay qori sumaq ch'uyta kanapaq imata ruwanku? Chayqa pasanan tiyan nina larwayta, manchay rupha nina larwayta, chay manchay q'uñi kaspa chayqa manchay lliphirin chay metalqa. Chayqa manchay karu kasan chay qori joyaqa. Dios imata munan? Sunqunchista munan. Iglesiaqa misionichispi kay evangeliopi Diospa munaynin kasan. Diosqa munan sunqunchista, sunqunchista munan payqa sumaq ruwayta. Chayta ruwasan Diosninchisqa. Hinapi chaytapis mana llakikuychischu chaymanta. Pasanan tiyan tukuy kasqanchis, ñuqanchis pata, chay patapi ñuqanchis sayarichisun chayqa watiqmanta chay sunqunchis wist'ikullanqataq. Chayrayku lluqsinan tiyan tukuy saqra ima sunqunchismanta. Kanan tiyan uj k'acha iglesia, Señor mana ñuqa atiniñachu nispa. Hina ñuqa manaña atinichu, manaña munanichu, matikunchu nispa. Hinata apachikullasaq nispa, apaykachawachunku nispa. Hina kanan tiyan sunquykichispi. Mana kay t'ukay chayamunanchu tiyan, ma entiendenichu imatapis, ma iglesiata entiendenichu, astawanpis karunchakusaq nispa, mana chayman chayanaykichis tiyan. Chaypi chayamullanqata sunquykichisman. Chayqa bíblico kasan. Jesús nasisaqtin Mariata hap'irqa. Mariataq aychanpi kay kawsayninpi payqa kasarakunan karqa Josewan. Pero chay casa Chay Josewan casarakunan kasajtin chaypi Dios Dios angelninejta onqoj rikhuricherqa Mariata, mana payqa chayta suyarqachu. Jina karqa. Jinata Diosqa chay chaypi ruwarqa jinamanta. Diosqa nichu munarqa casarakunanta, astawan bendicionta chanta Dios qoyta munarqa. Chay chay Joseta Mariata ima apaykachay munarqa. Mariaj wisanta necesitarqa. Pero José ma entiende aterqachu. Ah, Josepata iskay t'ukuy lluqsirqa. Ujnin kaq karqa Mariata arini, iskay kaqtaq waqniqman churakuy. Imata ruwarqari? Ah, waq ladoman churakurqa. Chay opcionta payqa nirqa. Ah, ñuqa astawan allin waqniqman ripunay, nispa. Haqaypi ni ima ni ima nasqaykichu nitaq demandasqaykichu. Kawsayniykita ruway kay kamalla ñuqawanqa nispa, ripusaq nispa nirqa. Payqa waq ladoman jinamanta ruwakurqa. Waq ladoman ruwakuspa imata pay ruwayta munasharqa? Payqa mask'asharqa Mariaj wañuyninta y Jesucristo wañuyninta ima. Pay cuenta qokurqachu chaymanta? Ah, payqa mana ñuqa k'acha kani, masaqrachu kani nispa. Ah, waj runasqa maqaman karqa, phiñakuman karqa, demandasunki, mana ñuqa jinachu kani, ñuqa cheqan runa kani nispa. Payqa falso cheqan runa karqa. Mana Diospa voluntadninman jinachu. Astawan allin ñuqa kasan ripunay nispa. Diostaq parlarqa José nispa. Mariaqa mana jayk'aj qanta infielchu kasunki nispa. Mana khuchichakunchu, mana chayqa Dios ñawisninta churan Mariapi. Astawanpis qanqa graciasta qonayki tiyan nispa. Ajllanman karqa waj warmita, pero Salvador chaymanta paqarikunanpaq María graciata tarin nispa. Matrimonioyki nispa chay graciata tarin. Ah, ñuqa ma ñuqa k'acha kasqayta qhawakurqani, astawanpis ñuqa saqra kani nispa. Mana pay chayta qhaway atinchu. Hinata supayqa sunqunchistapis waqniman apan, hermanos. Kunan kaypi qhawarisunchis. Jesucristo jayk'aqtaq kay paralítico kawsayninpi llank'arirqa? Suqta chijllayninpi nin, jinapi Jesusqa chay sirisqa runata rikuspa unayña chay onqoyniyuq kasqanta yachaspataq tapurqa, munankichu sanoyakuyta nispa. Onqosqataq kutichirqa, wiraqochiy mana piniypis tiyapuwanchu, estanquepi yaku kuyuriqtin ichuykunawanpaq, sapa kuti yakuman yaykuyta munasaqtiy waqllapuni ñawpaykuwan nispa. Jesús imata yacharqa? Ah, Jesusqa yacharqa askha watastaña chaypi winkusqa kasqanta. Dios imata qhawan? Dios imata qhawan ñuqanchismanta? Sonqonchista. Kay suchupi imata qhawarqa? Sonqonta qhawarqa. Mana payqa Jesucristoqa mana qhawarqachu condicionninta. Kay paralítico condición imayna karqari? Payqa suchu karqa, ma kuyurillaytapis atirqachu, manchay phuti karqa. Pero yacharqa askha tiempotaña hina kasqanta. Pitaq qhawan? Jesusqa sonqonta qhawan. Sonqon imay, sonqonpi imayna kasarqa pay? Sonqonpi mana kanchu pipis ñuqa chay estanqueman apaykunawanpaq nispa nirqa. Mana mana ñuqa sirvinachu, mana kanchu pipis ichuykuwaq nispa nirqa. Planni, yachayni, suyayni, kay thaniyakuy munay, tukuy ima chinkarin munayni wañusqa nispa. Tukuy ima kasqay manaña imapis kanchu nispa nirqa. Chay sonqota Jesucristo suyasarqa. Chay sonqoqa Chay sonqo ma Israel llaqtakunapi karqachu. Chayrayku 40 watata paykuna muyusarqanku, muyuspa muyuspa kasarqanku. Uj watapiwan sonqonpi karqa, ah, Señor, kunan ñuqayku confiasaqku qampi, creesaqku qampi nispa, kunan qonqasaqku Egiptota, hinamanta qhawasaqku Canaán hallp'ata, chay hallp'a qosqayki nisqaykita. Pero uj wata pasa, iskay wata, phisqa wata, 10 wata pasa, mana karqachu chay Diospa nisqan. Moisesqa muyuchisallarqapuni runasta, Moisespis pasapun. Josepa tiemponpi recién charqanku. Ni chaymanta Egiptomanta lluqsiqkunapis yaykurqankuchu. Mana chayqa uj generación wawas karqanku jaqay tiempopi. Tatas nirqanku, ay llakikuni wawasniymanta, imanta paykuna yaykunqanku nispa. Pero jinapis chay wawas yaykunku chay Canaán hallp'ata herenciata hina hap'iq. Y chay generación prometa hap'iqkunari mana, imarayku paykuna mana nirqanku? Ma atirqankuchu choqayta ñawpaq kawsayninkuta, mana atirqankuchu sonqonkuta ujlla ruwayta Diospaq sonqowan. Hermanos, wakin kuti ñuqanchikpis kikillantataq engañakunchis, ah, kay llaki pasanqa hina conectakusun nispa. Chayqa llulla, falso kasan. Wakinkuna imaynataq suyasanku? Ah, kay llakita pasasaq ñuqa watamanta iglesiaman kutirisaq nispa. Ma hinachu, ama ch'awkiyachikuychischu, astawan peor, hasta peor, astawan peor karunchakunku. Wakinkunapis ninkuman hinamanta pastor ripun chayqa waj siervo hamunqa nispa, chaypi wataman qallarisaq nispa, chaypis falsullataq kasan. Ay, kay siervowan mana siervo allinllachu kasani nispa, mayma suyakuy kanchu nispa, astawan allin kasan qhipakuni nispa, waj hamuqtin wataman qallarisaq nispa. Mana hinachu kasan, ma hinachu. Kunanchu mana cambiay atinki, kunanchu ma conectay atinkichu chayqa. Kaymanta ñawpaqman llataq atinkichu, astawan mana atinkichu. Hina chari colegiopi kikillantaq chay naqtach químicamanta mana yachaqanki chayqa mana atinkichu yachaqayta universidadpiqa. Wakinkuna thaskinku ñawpaqman ñawpaqman, qankunari imaynata wakichisqa kankichis qhipakunki nispa. Kikillantataq kay creencia kawsaypipis Dios imaraykutaq parlawanchis? Qaña tiempo pierdenki, ama upachu kay nispa. Kunan kashan kay creencia kawsayqa, kunan mana chayqa ñawpa tiempomantachu ni kay hamuq tiempomantachu, mana chayqa kunan kay paralítico sonqonpi mana karqachu pichus payta ichuykuq, chayta Jesús yacharqa. Condicionnin mayma llakiypischu, condicionninqa uj palabrawan allinyayta atin, pero sonqonpi chay sonqo apaykachana astawan difícil kasan. Chayrayku phisqa wata tiyan esperanza, 10 wata pasan kallantaq esperanza suyayni. 30 watayuq pasarpari Jesús chaypi qhawan, mana kanchu pipis estanquiaman apaykuwaqqa nispa nirqa. Chayrayku Jesucristo nirqa pusaq chijyaynipi Jesustaq nirqa. Jesusta payman nirqa, sayarikuy, phulluykita uqhariytawan ripuy nispa. Diospaq palabranqa sonqonchispaq contranpi rin. Diospaq palabranqa yachanchisman sonqonchispaq contranpi rin. Diospaq promesan, Dios parlasan manchay kallpayuq. Kay runaqta condición imaynata kasan matinchu. Imaraykutaq Jesús nin sayari ripuy nispa? Jesuspis uj onqosqata hinacha qhawanan karqa, pero imaynata Jesús qhawan payta? Uj thaniyasqa runapis kama hina qhawarqa. Ñoqayku waj ñawiwantaq qhawayku. Dios imaynata qhawanchis ñoqanchista, Diosqa qhawawanchis talentoyoj capacidadniyojta. Ñoqanchis ñoqanchisqa chay llakiykunasta jap'inchis. Wawaspis imata qhaway munanku tataspaj sonqonpi, feyninta qhaway munanku. Kay tataqa chayrayku wawayqa autista nispa qhawarqa iskay kaj gradomanta nispa. Chayta payqa ari nisqa, pay autista karqa, pay discapacitado sonqonpi karqa. Chayrayku wawan jina kasarqa, pero Diospaj palabranta uyarispa payqa chay nisqanta yachayninta choqarqa. Kunan imayna wawan kasan, manchay avanzasqa kikillan tata kawsayninchispipis. Palabra nejta ñoqanchis kawsasunchis wawqimasis, amén. Iglesia imata munan? Daniel librota mask'arisun. Daniel librota qhawarisun. Daniel librota tawa t'aqapi qhawarisun. Iskay chijllayninpi ñawirisaj. Daniel tawa t'aqapi iskay chijllayninpi. Munani qankuna yachanaykichejta kay chhika t'ukuna imasta janaj pachapi kaj Diosqa ñoqawan ruwasqanta. Paypaj ruwasqasnenqa milagrosninpis may jatunchaj t'ukunapaj jinataj kanku. Kamachisqanqa kallanpuni tukuy mistastaj manapuni tukukonqachu. Ñoqa Nabucodonosor mana ima llakiyniyoj tiyakusharqani kamachinay wasipi kamachisqaykipis tukuy ima allin risharqa. Uj ch'isi puñuyniypi uj mosoj mancharichiwarqa, jinallataj imayna suyaykuna rikuykunataj musphachiwarqa. Chanta kamacherqani Babiloniapi kaj tukuynin yachayniyoj runas jamuspa sut'inchapunawankunata chay mosojnin imastachus niyta munasqanta. Chanta Babiloniamanta tukuy yachachiniyoj runas jamorqanku, yatiris yachajkuna jinallataj ch'askasta qhawaspa yachajkunapis. Ñoqataj paykunaman willarqani mosqhoyniyta, chaywanpis mana sut'inchayta aterqanichu chay mosqhokusqay imatachus niyta munasqanta. Chanta chay qhepata Daniel jamuwarqa Beltasar sutiyoj, pichus Diosniypaj jatun sutinwan sutiyoj karqa. Paypeqa santo dioskunaj espiritunku tiyakun. Chanta payman mosqoyniyta willakorqani kay jinata: Beltasar yatirispaj kurajninku, ñoqa yachani santo dioskunaj espiritunku qanpi tiyakusqanta, tukuy pakasqa imastaj yachaqaykita willariway. Ari, imachus mosqhoyniypi rikorqani chayta, imaynatachus niyta munasqayta chay mosqhoyniywan. Puñunaykipi kashaspa mosqhoypi jina kay imastaqa rikorqani. Jallp'a chawpipi uj may jatun sach'a karqa. Chanta uj tiempo pasqamanta Chay Nabucodonosorqa Diosta rejsikaporqa, Diosta tukuy imata kuticherqa Nabucodonosorman, chayta nisan Nabucodonosorqa. Chay chay milagro kasan, chay k'acha ruwaykunas Dios ruway munan kawsayninchispi kikillantataq. Mana waj imaschu. Imaynatataq Dios uj p'unchay ñoqaypata kay t'ukuy karqa chayta iskayman q'aywin. Imaynata ñoqa yachayniywan atiyniywan sirviy munarqani kay evangelio hina apaykachimunarqani. Dios chay yachayniyta qhichwaspa payqa voluntadninman hina ñoqata kuna apaykachisawan. Chayta ruway munan. Manachu chay kashan chayqa imata qankuna parlayta atiwaqchisri? Salvación hap'ini taripani chay kamallachu parlay munankichis? Astawan sumaqmanta kasan, imaynatataq Dios huk p'unchay ñoqata k'amiwan? Imaynatataq Dios huk p'unchay ayqekunapaq hina kashan, hinata ñoqata apaykachawarqa? Chayqa kusiy kashan sonqonchispaq, chay kusiy Diosninchispaq iglesiaqa alegriyan kashan chayqa. Chayta nisan Nabucodonosorqa. Kaypi ñawirillasuntaq. 37 chijyayninpi, Daniel tawa t'aqapi 37pi. Kunan ari ñoqa Nabucodonosorqa yupaychani sutinta pataman uqharini, hatunchanitaq hanaq pachapi kay reyta imaraykuchus tukuy ruwasqasninqa cheqapuni cheqanta hatunchakuqkunatataq payqa k'umuykuchiyta atin. Gracias, Señor, nisan kaypi Nabucodonosorqa yachachiwasqaykimanta kay kawsayniqta imaynatachus razonita choqanayta, orgulloyta ima. Chantapis Diospaq sonqochaypi ruwakunanpaq. Kuna yachani Dios cheqapuni kasqanta chantapis payqa sonqonchispi llak'an. Chayrayku kuna ari ñoqa Nabucodonosorqa yupaychani sutinta pataman uqharini hatunchaniyta hanaq pachapi kay reyta imaraykuchus tukuy ruwasqasniyqa cheqapuni cheqanta hatunchakuqkunataq payqa k'umuykuchiyta atin. Amana kayqa allinchu nispa Nabucodonosor imata nin? Tukuy ñan Jehovata k'achapis saqrapis kachun paykuna cheqan kanku niwanchis. Amén. Chayta nisawanchis rey Nabucodonosorqa. Paytaq atin atin huch'uyachiyta pikunachus hatun sonqoyuq puriqkunata. Payqa kawsayninpi tiyan. Ñoqa manchay orgulloso karqani, creído karqani. Hinapis Dios imaynata ñoqata wajyawan, a ver. Imaynata ñoqata humillawarqa? Chay ñoqa despreciaq kani chay runasta paykunata siervosninku imacha karqa, chay siervos paypaq patanpi kasarqa. Hinata Dios huch'ayachiwanchis Nabucodonosorpa reyninwan. Entonces wañupusaqcha nispa. Gracias ta qoyki Diosniy. Riqsichiwasqaykirayku chantapis. Gracias ta qoyki nin. Pitaq hinata gloria atin? Pikunachus tiyanku Dios ñawpaqenpi tiyanku pikunachus riqsiqanku Diosta. Mana riqsiqri paykunaqta kanqa queja, murmuración. Mana riqsinchu Diosninchista nitaq kanmanchu testimonio kawsayninpi. Chay kashan hatun milagro Dios hinata ruwasan. Amén. Chaymanta kusisqa kananchis tiyan kay chiqa kaq iglesia hina. T'ukuyninchispa contranpi kashan. Iglesia pichus allinta hatunyachinki chayqa mana Diospatachu kashan. Iglesia ruwayniykita hap'in chayqa mana Diospatachu. Chiqa kaq iglesia Dios juch'uy imaspi kasan. Mayqenta kam chay juch'uy kunas domingos tiyan peso wayk'unapaj chay juch'uy imaspipis cheqa kaj iglesiaqa jatun yachenqa. Tukuy tukuy Diospaj llank'anan kasan. Amén, wawqi masis, mana entienden mana entiendenkichis kanpis chay cheqapuni kasan. Wawqi masis, kunan kaykama comparticionchis, kunan reunión kapuwanchis, oración kapuwanchis, pero kaymanta ñawpajman niraj orasaspa anunciosta willasqaykichis.